la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 7 Juni mchaka cha 2024. Ndipo lero mpingo ukutipempha kuchita chaka chachikulu, chaka cha mtima woyera wa Yesu. Mawu athu alero, mawu oyamba akuchokera mawu a m'buku la mprofeti Hoseya. Hoseya mutu wa 11 kuzawerenga ndime ya 1, kuzawerenganso ndime ya 3 kuzalekeza ya 4, kuzawerenganso ndime ya 8 kuzawerekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Novice Veronica Chilemba, achipani cha Sisters of Divine Providence, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Vumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri ndi mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Aefeso. Aefeso mutu wa 3 kuyambira ndime ya 8 kuzalekeza ya 12, kuwerenganso ndime ya 14 kuzalekeza ya 19. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Postulant Ellen Mtuluko, achipani cha Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Vumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a muthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 19 kuyambira ndime ya 31 kuzalekeza ya 37. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Vumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mtima wanga wakana kutero. Mawu a m'buku la mprofeti Hoseya. Tamvani mawu achauta. Pamene Israeli anali mwana, ndinkamukonda. Mwana wangayo ndidamuyitana kuti atuluke ku Igupto. Komabe ndine amene ndidaphunzitsa Aefereimu kuyenda. Ndidawalera, koma sadavomereze kuti amene ndidawasamala ndine. Ndidawakokera kwa ine mwachifundo ndi mwachikondi. Ndidawanyamula nkuwasamiza kutsaya kwanga. Ndidawerama nkuwadyetsa. Kodi ndingakusiye bwanji iwe Efereimu? Kodi ndingathe kukutaya bwanji iwe Israeli? Kodi ndingathe bwanji kukusandutsa ngati Adima? Kodi ndingathe kukuwononga ngati Zeboimu? Mtima wanga wakana kutero. Chifundo changa chikukula. Sindizalekerera kuti mkwiyo wanga ukulangise. Sindizamuwononganso Efereimu, pakuti ine ndine Mulungu osati munthu. Ine oyera uja ndili nawe, ndipo sindizabwera kuzakuwononga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chikondi chija cha Khristu chopitirira nzeru za anthu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Aefeso. Abale, pakati pa anthu onse a Mulungu ine, Paulo ndine wang'ono koposa. Komabe, Mulungu adandipatsa ineyo ntchito iyi, yakuti ndilalikire anthu a mitundu ina za chuma chopanda malire, chimene Mulungu amatipasa mwa Khristu. Adandipasanso ntchito yofotokozera anthu onse za mmene Mulungu azachitira zonse zimene Iye adakonzeratu
mwa chinsinsi chake. Mulungu amene adalenga zonse adasunga chinsinsi chikhalire nthawi isanayambe. Tsopano afuna kuti kudzera mwa mpingo mafumu ndi aulamuliro onse akumwamba aziwe nzeru za Mulungu za mitundumitundu. Mulungu adachita zimenezi kuti zichitikedi zimene Iye adakonzeratu mwa Khristu Yesu Ambuye athu achikhalire. Nthawi isanayambe, popeza kuti timakhulupirira Iyeyu, tingathe kulimba mtima kuyandikira kwa Mulungu mosakayika konse. N'chifukwa chake tsono ndikugwadira Atate, amene banja lililonse kumwamba ndi pansi pano limatchulidwa ndi dzina lawo. Ndikupempha Mulungu kuti kuchokera mchuma cha ulemerero wake akupatseni mphamvu, ndipo mwa Mzimu wake woyera alimbise moyo wanu wauzimu. Ndikupemphera kuti mwa chikhulupiriro chanu Khristu akhazikike m'mitima mwanu, kuti muzike mizu yanu m'chikondi chake, ndiponso kuti mumange moyo wanu wonse pa chikondi. Ndikupempha Mulungu kuti pamodzi ndi anthu ake onse muthe kuzindikira kupingasa kwake ndi kutalika kwake, kukwera kwake ndi kuzama kwake kwa chikondi cha Khristu. Ndithu ndikupemphera kuti mudziwe chikondi chija cha Khristu chopitilira nzeru za anthu, kuti muzazidwe kotheratu ndi moyo wa Mulungu mwini. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Linali tsiku lokonzekera chikondwerero cha Pasaka. Akulu a Ayuda sanafune kuti mitemboyo ikhalebe pa mtanda pa tsiku la Sabata, chifukwa la Sabata limenelo linali lalikulu. Chifukwa chake adakapempha Pilato kuti alamule kuti akathyole miyendo ya anthu opachikidwa aja nkuwachotsa. Tsono asilikali adabwera nathyola miyendo ya mmodzi mwa awiri aja amene adapachikidwa pamodzi ndi Yesu. Adaterenso ndi mnzake uja, koma pamene adafika pa Yesu, poona kuti wafa kale, sadathyole miyendo yake. Koma mmodzi mwa asilikali aja anamubaya m'nthiti mwake ndi mkondo, ndipo nthawi yomweyo mudatuluka magazi ndi madzi. Amene adaona zimenezi ndiye akuzichitira umboni kuti inunso mukhulupirire. Umboni wakewo ngoona, ndipo mwini wakeyo akudziwa kuti zimene akunena nzoona. Izi zidatero kuti zipherezere zimene Malembo adanena kuti sadzathyola fupa lake ndi limodzi lomwe. Ndipo penanso Malembo akuti anthu azidzamuyang'ana amene iwo adamubaya. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga mwa Ambuye, lero kuchita ndithu chaka chachikulu, chaka cha mtima woyera wa Yesu. Choncho pamene tikuchita chaka chimenechi, Mulungunso akuyankhula nafe. Tikuyitanidwa kuti mitima yathu nthawi zonse zikhala mitima yoyera, tizikhala anthu oziyeresa. Tikayang'ana moyo wa Ambuye Yesu pamene tikuchita chaka chimenechi, lero ndi tsiku limene tiyenera kusinkhasinkha kuti mtima wa Ambuye Yesu unali otani, moyo wa Ambuye Yesu unali moyo otani, ndipo ife tikuphunzirapo chiyani. Tikayang'ana tiona kuti Ambuye Yesu mtima wawo munali mtima wozazidwa ndi chikondi.
ndipo chikondi chawo chinali chikondi chosasinthika. Ambuye Yesu anali munthu amene amafunira anthu zabwino nthawi zonse. Chifukwa chake Ambuye Yesu adalolera kuvutika kuti ife tipulumutsidwe. Uwu ndiye mtima wofunira ena zabwino. Ifenso ngati Akhristu tikamakhala pa moyo wathu tiyenera kumakhala anthu omafunirana zabwino. Anthu ena Chikhristu chathu kunja timaonetsa ngati ndife anthu abwino, koma tikayang'ana mtima wathu tiona kuti sitifunira ena zabwino. Pamene ena zinthu zikuyendera timawanyoza, timawabwezera mbuyo, ndipo sitimakondwa, timakwiya chifukwa ena akuchita bwino. Koma Ambuye Yesutu amene timamusatira analibe mtima umenewu. Mtima wa Ambuye Yesu unali mtima woziyeresa. Ambuye Yesu amadana ndi tchimo. Ifenso tikamakhala pansi pano ngati Akhristu tizikhala anthu odana ndi tchimo. Pamene talakwisa tachimwa tizivomereza kuti talakwisa ndi kukonza zolakwikazo. Tiziona ndithu kukhala pansi tikuyang'ana kodi pamene ndafoka ndipati, ndipo zofoka zanga ndikazikonze bwanji. Anthu ambiri mwa ife timakondwera pakuchita machimo, komanso timakhala zida zothandiza ena kuchimwa. Koma chimene si Chikhristu ayi. Mkhristu udindo wake ndi kuziyeresa komanso kuthandiza ena kuti akhale oziyeresa. Inu ndine kuti tiyeresena tiyambe ifeni yake kuziyeresa. Koma kawiri vuto limene timakhala nawo anthu ndilakuti timafuna kuti tiziyeresa ena, koma chonsecho ifeyo tikuchita machimo. Tiyena abale pamene tikufuna kuyeresa ena tizikhalanso ife kuti taziyeresa kale. Ambuye Yesu anali munthu amene anali kuziyeresa nthawi zonse. Tigwiritse ntchito nthawi zonse sakramenti lakulapa limene limatiyanjanisa ndi Mulungu nthawi zonse. Tikang'ana mtima wa Ambuye Yesu unali mtima wokonzeka ndithu kuvutikira ena. Ambuye Yesu adavutikira ena, adavutikira inu ndine ngakhale sadapeze phindu lina lililonse. Ifenso tiyeni pamene tikuvutikira ena tisamayembekezere kupeza phindu, kapena tikupereka chithandizo kwa ena tisamayembekezere kupeza phindu. Ambuye Yesu adativutikira ifenso tikhale anthu okonzeka kumavutikira ena. Kawiri tikayang'ana moyo wathu tiona kuti nthawi zambiri timangofuna kuti ena tivutikire ife, koma kuti ife nthawi zina titengepo gawo kukhuzidwa ndi moyo wa ena zimakhala zinthu zokanika. Ifenso tikhale anthu okonzeka kumavutikira ena, kuwathandiza ena pamene ali pa mavuto, pamenenso ena ali akukumana ndi ziphinjo. Ambuye Yesu nthawi zonse tikuona kuti adavomera kuti atipulumutse, kufuna kukonza moyo wathu kuti khale moyo wabwino. Ambuye Yesu adachiritsa anthu ena amene ali kuvutika njira zambirimbiri, odwala. Tinaona odwala akumbiri amati akaona Yesu amapeza chiyembekezo, akaona Yesu amapeza chimwemwe, akaona Yesu amapeza chikondi, amapeza Yesu amapeza ndithu yankho lotheratu la mafunso awo onse amene amakhala nawo. Ifenso lete ndikamakhala ndithu moyo wathu, zoyankhula zathu, zochita zathu zizipereka chiyembekezo kwa ena, zizikhala ndithu yankho kwa mafunso anthu ambirimbiri amene akusowa mayankho. Anthu akaona ife aziona ndithu Ambuye Yesu mwa ife, aziona kuti kunja kuno Mulungu aliko. Uwu ndiye mtima wa Ambuye Yesu omaonesa chikondi nthawi zonse, chikondi chopanda malire, chikondi chosasinthika. Ife nthawi zambiri chikondi chathu chimakhala chosinthika. Pamene tikudusa munyengo zabwino kumawakonda anzathu, pamene mwina zinthu sizikuyenda bwino kusiya kuwakonda anzathu, mwina pamene tikufuna kupereka chikondi kumafuna kuti ena mwina agwade pansi atipembeze ife kuti tiwabwezere chikondi. Koma Ambuye Yesu anali munthu wodzichepesa. Ifenso pamene tili pansi pano ngati Khristu titengere chisanzo cha Ambuye Yesu amene timamusatira siku ndi siku, pakukhala anthu odekha, anthu oleza mtima, komanso kukhala anthu okhululuka nthawi zonse, monga amene adali kuchitira Ambuye Yesu mwini wake. Amen. Tima wofata wodzichepesa wangu